gael ei wneud Emlyn yn Giaffar am yr hanner awr nesaf. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Hywel, a bore da i chi gyd. Ac yn y lle cyntaf, gai diolch yn gynnes iawn i chi am y gwahoddiad i fod yma hefo chi bore yma ar gyfer yr Oedfa yma. Mi fydda'n llawer iawn gwell gen i fod efo chi wyneb yn wyneb wrth reswm, ond mae hyn yn well na dim dan yr amgylchiadau, ynddi. Ac wrth edrych o gwmpas y bore yma, mae'n hyfryd gweld cynifer o wynebau cyfarwydd o blith selogion Pen-y-Bont a chyfeillion Porth Cawl hefyd. Mae'n hyfryd iawn eich gweld chi gyd. A gobeithio cawn ni fendith yng nghwmni'n gilydd ynddo. Dwi felly am rannu'r sgrin am funud bach, wneud yn siŵr bod hyn i gyd yn gweithio, ac fe drwn ni at yr alwad i addoli yn y lle cyntaf. Ein tad, deiwn yn wylaidd gardyfron, mewn gobaith, mewn cariad. Deiwn gan gyffesu ein gwendid, ein beiau a'n methiannau. Deiwn gan geisio dydru garedd, a chyflwynwn i ti ein haddoliad heddiw, yn enw Iesu Grist. Amen. Ac mi drawn ni at yn hemyn y bore yma. Rhif 340 yn Caneuon Ffydd, un o emynau mawr y perganiadydd ei hun ynddo. A'r bore yma dwi wedi dewis y dôn hyfrydol yn hytrach na'r dôn arferol sydd yn Caneuon Ffydd. Mi welwch chi mae'r rhif cyfrydol ydy 218 rhag ofn bod chi'n mynd i ganu efo'r recordiad fyddwch chi'n ei weld mewn 2 funud. Ac na fyddwn ni yn clywed yn gilydd yn canu gan bod y meicroffona ar gau, dwi wir yn gobeithio teimlwch chi'n rhydd i ymuno yn y deisyfiad angerddol a'r gobaith hyderus sy'n cael ei mynegu yn yr emyn hwn. Mi gawn ni'n tywys, fel ydych chi'n gweld ar y sgrin yn fanna, gan gor henodiant Caerdydd dan arweiniad Hywel Richards.
Wel, da ni'n dilyn yr rhestr ddarllen ryngwladol ar gyfer yn darlleniad y bore yma. A wyddech chi mi byddai'n cael rhyw wefr arbennig o feddwl bod na gannoedd o eglwysi ledled y byd yn dilyn yr union rhan adnodau ni y bore yma. Ac fel y gwelwch chi, o Efengil i Ioan y dawr adnodau, pennod 12, adnodau 20 i 33. Roedd rhai pobl nad oedden nhw'n Iddewon wedi mynd i addoli i Jerusalem adeg y Pasg. Dyma nhw'n mynd at Philip, oedd yn dod o Bethsaida, Galilea, a gofyn iddo, Syr, rydyn ni eisiau gweld Iesu. Aeth Philip i ddweud wrth Andreas, ac wedyn aeth y ddau ohonyn nhw i ddweud wrth Iesu. Ymateb Iesu oedd dweud fel yma. Mae'r amser wedi dod i mi, mab y dyn, gael fy anrhyddeddu. Credwch i fi, os nad ydy hedyn o wenys yn disgyn ar y ddaear am marw, bydd yn aros fel y mae yn ddim ond un hedyn bach, ond os bydd yn marw, bydd yn troi yn gnwd o hadau. Bydd y sawl sy'n meddwl am neb ond ef ei hun yn colli fywyd, tra bydd y sawl sy'n rhoi ei hun yn olaf yn y byd yma yn cael bywyd tragwyddol. Os ydych chi am fy ngwasanaethu i, rhaid i chi ddilyn yr un llwybr am i. Byddwch chi'n cael eich hun yn yr un sefyllfa fi. Yr rhai sy'n fy ngwasanaethu i, fydd Duw fy nhad yn ei anrhyddeddu. Dwi wedi cynhyrfu ar hyn o bryd. Beth allai ddweud? O dad o achub fi rhag y profiad ofnadwy sydd i ddod? Na, dyna pam dwi wedi dod. Dad, dangos di mor wych wyt ti. A dyma lais o'r nefoedd yn dweud, dwi wedi dweud hynny, byddai'n gwneud eto. Roedd rhai o'r bobl oedd yno'n meddwl mai sŵn taran oedd, ac eraill yn dweud, na, angel oedd yn siarad ag e. Ond meddai Iesu, eich mwyn chi y daeth y llais, nid fy mwyn i. Mae'r amser wedi dod i'r byd gael ei farnu. Bydd Satan, tywysog y byd hwn, yn cael ei daflu allan. A phan ga i fy nghodi fyny ar y groes, byddai'n tynnu pobl o bobman ata i fy hun. Dywedodd hyn mwyn dangos sut yr oedd yn mynd i farw. Ac mi gawn ni fanylu ymhellach ar y darlleniad yna yn ystod y myfyrdod. Yn y cyfamser, da ni'n troi at y weddi. Gawn ni blygu pen mewn gweddi. Dad Tregarog, diolchwn i ti am y cyfle i ddod i'r Oedfa hon y bore yma, ac am y dechnoleg sy'n gwneud hynny'n bosib. Helpa ni ymdawelu o'r newydd yn dy bresenoldeb di, ac i ganolbwyntio'n meddyliau arna ti. Da ni'n gwneud hynny, nid am yn bod ni'n teimlo'n ddigon da i gael perthynas efo ti, nid am yn bod ni'n gymwys nag yn deilwng i heiddi cael cymundeb efo ti, ond yn hytrach o dad, am yn bod ni'n sylweddoli yn bod ni angen help i fyw yn y byd toredig sydd o'n cwmpas. Da ni angen cyfeiriad i'n bywydau, a da ni angen cael yn hatgoffa o'r gwerthoedd hynny a ddysgwyd i ni pan oedden ni'n blant. Y gwerthoedd a amlygwyd mor ddisglair y mywyd a dysgeidiaeth Iesu Grist. Da ni'n diolch y bore yma o dad. Mae yno ti yr ydyn ni'n dysgu cyfrinach a gorfoledd byw. Boed i ni deimlo dy bresenoldeb yn ymplith ni, a chael yn nerthu i fod yn dystion i ti, ac i wneud y waith ble bynnag y byddwn ni. Helpa ni i aeddfedu'n ysbrydol, a chryfhau ein gweledigaeth a'n ffydd. Maddau ni o dad am yn bod ni mor aml yn llesg yn crefydd, yn dangos diffyg ymateb wrth glywed geiriau'r Iesu, yn cilio rhag y sialens, yn ymwrthod ar her. Mae'n llawer haws cau ein clustia a'n meddylia a gwrthod unrhyw beth sy'n herio'n rhagfarna ni.
agor yn meddyliau bore yma i weld gorwelion newydd, profiadau newydd a ffyrdd newydd o edrych ar fywyd. Disg ni i weld arwyddocâd neges yr Iesu i'n byd cyfoes ni. Rho'n ers i ni wynebu her yr Efengil i sylweddoli nad ydy geiriau Iesu Grist ddim wedi bwriadu i wneud i ni deimlo'n gynnes ac yn glud, ond yn hytrach i fod o'n gosod sialens i bob un ohono ni, weithio lles yn cyddynion, i wneud y byd yma yn lle gwell i fyw ynddo. Cyflwynwn yn hunan i ti y bore yma felly o dad, gan ofyn i ti'n defnyddio ni i gyflawni dewyllus ac i ymestyn dy deyrnas. Helpa ni fyw bob dydd gogoniant i denw di. Amen. Dwi ddim am ofyn i chi agor eich meicroffon, ond dwi am ofyn i chi gyd-adrodd gweddi'r arglwydd hefo fi. Ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddi ar denw, deled y deyrnas. Gwneler dewyllus megis yn y neb, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r ners, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A dyna ddod â ni at y myfyrdod, a dwi'n mynd i stopio sharing sgrin am funud bach, fel bod i yn eich gweld chi unwaith eto. Rwan ta, sgwnidech chi'n un o'r bobl na sydd wedi gwneud defnydd da o'r cyfnod clo. Wedi defnyddio pob munud falle i bwrpas da, i ddysgu sgiliau newydd neu rhywbeth felly. Dwi wedi clywed am rai pobl, wrth gwrs, sydd wedi defnyddio'r cyfnod yma i ddarllen pethau maen nhw wedi bod yn addo iddyn nhw hunan bod nhw'n mynd i ddarllen ers tro. Ac wrth feddwl am hynny, dyma chi un gyfrol roedd hi'n sylw fi yn ystod y cyfnod dwytha yma. Llyfr a theitl go, iddo fod yn gwir, sef Poeri yn llygad yr eliffant, gyn y cyn-gynhyrchu teledu Wil Aron. Ac allai sicrhau chi bod hon yn gyfrol swmpus dros ben, fel y gwelwch chi. A dweud y gwir, mae angen cyfnod clo i wneud cyfiawnder â hi. Ond unwaith da chi wedi darllen hi, yna mae o'n brofiad gwerth chweil. Ac mi liciwn ni ddod nôl i sôn am y gyfrol yna cyn diwedd y myfyrdod yma. Achos mae'r cyfnod yma yn ystod y grawys yn arwain at y Pasg, a'r darlleniad y bore yma hefyd, y ddau fel ei gilydd, wedi gwneud i mi feddwl am y gyfrol yna. Rwan ta mi ddechreuodd y darlleniad heddiw yndo, efo hanesyn am Iesu Grist a'r disgyblion yn mynd i Jerusalem i fynd i'r deml ar gyfer gwyl yr Iddewon, gwyl y Pasg. A mi allai ddychmygu bod hi'n ferw gwyllt yno ar y pryd, wrth gwrs. Yr holl bobl yma wedi cyrraedd yna, pawb yn trio mynd i mewn i'r deml. Ond yn eu canol nhw, mae yna hefyd ymwelwyr sydd ddim yn Iddewon. Yr hyn mae'r Testament Newydd yn ei alw yn genedl ddynion, groegiaid fel mae'n digwydd yn yr achos yma. Mae yna griw bach ohonyn nhw sydd yn sefyll o gwmpas yn gobeithio cael cip ar yr Iesu. A wrth gwrs, oherwydd mae cenedl ddynion dyn nhw ddim yn cael mynd i mewn reit i ganol y deml yna. Felly'r hyn maen nhw'n ei wneud yn dweud i loitran o gwmpas y fynedfa tu allan yn gobeithio cael cip bach ar yr Iesu. Ond sa'n byd yn anghyffredin yn hynny mewn gwirionedd yn agos, achos da ni wedi clywed dro ar ôl tro yn ystod y Testament Newydd, pobl yn heidio ar ôl yr Iesu i drio cael ei weld o, yn trio cyffwrdd yno fo, trio ei weld o'n iachau, trio cael iachad i hunan falle, neu gobeithio i glywed o'n pregethu. Achos roedd o'n seren anferth erbyn hyn yn ei oes ei hun yn dweud, yn denu'r miloedd mae'r Testament Newydd yn dweud ysyn ni. Ac mae hynny'n gwneud i chi feddwl, wel os ydy hynna'n wir, os ydy pobl wedi bod yn tyrru ar ei ôl o reit trwy i weinidogaeth o hyd yn hyn, pam bod Efengyl Ioan yn gwneud gymaint o ffys o'r ffaith bod yna chydig bach o genedl ddynion yma'n hyn wedi dod i'r deml i chwilio amdano fo, i obeithio cael ei weld o. Beth sy'n mor arbennig yn y bobl yma? Ac mae'r atab i hwnna, dwi'n meddwl, yn weddol amlwg.
achos nid hanesyn bach dinod arferol ydy hwn o gwbl. Mae'r achlysur yma yn ddameg bwysig ynddi hi ei hun, i'n helpu ni i adnabod Iesu Grist yn well. Fel arfer, Iesu Grist sy'n adrodd y damegion ynde, ond fan hyn dwi'n meddwl mae dameg am Iesu Grist sydd gan Ioan fan hyn. Felly mae'r cenedl ddynion yma'n sefyll ar y cyrion wrth ddrws y deml, fel dwi'n dweud yn gobeithio cael cip ar Iesu. Yn union fel criw o ffans, os liciwch chi, wedi dod at ddrws cefn y llwyfan rhyw theatr canolfan y millenniwm, ddydwn ni, yn disgwyl gweld I harwr ynde. Ac maen nhw'n gweld Philip, un o'r disgyblion. Ac wrth gwrs mae Philip yn enw Groegaidd yn dydi. Ac mae Efengyl Ioan yn mynd I drafferth I egluro I ni bod Philip yn dod o Bethsaida, sef tre bysgota ar lan môr Galilea. Ac roedd Bethsaida yn lle cosmopolitan iawn yn y cyfnod yma. Roedd yna lot fawr o bobl oedd ddim yn Iddewon yn byw yno felly. A falle mae dyna pam mae at Philip yma'r bobl yma wedi mynd. Falle bod nhw wedi nabod I enw fo fel un estron, neu falle bod nhw'n ei nabod o. Falle wedi clywed o'n siarad I iaith nhw efallai. O beth bynnag ydy'r rheswm, maen nhw'n mynd at Philip ac maen nhw'n dweud, Syr, rydyn ni eisiau gweld Iesu. Rwan ta, mi fedrwch chi gymryd hynna ar y wyneb, rhywbeth hollol syml arwynebol. Maen nhw eisiau gweld Iesu. Wedi'r cwbl, mae'r Iesu fel y dydys I, roedd o'n enwog. Roedd o wedi codi Lasarus o farw'n fyw. Oedd o wedi bwydo dros 5,000 o bobl efo 5 torth a 2 bysgodyn. Mae o wedi gwneud rhyfeddodau. Mae o hefyd wedi troi y marsian diwyr a'r bensycwyr arian allan o'r deml yn dydi. Felly mae yna reswm pam y dylen nhw weld Iesu Grist yn yr ystyr yna. Ni wrth gwrs, mi fedrwch chi gymryd I cais nhw rydyn ni eisiau gweld Iesu fel rhywbeth llawer dyfnach, fel rhywbeth mwy arwyddocaol. Maen nhw wir eisiau gweld yr Iesu. Maen nhw eisiau adnabod yr Iesu. Nid jyst cael cip ohono fo'n mynd heibio, ond maen nhw eisiau ei adnabod o. Ac mae'r hyn sy'n digwydd yn y stori yma o hynny ymlaen yn dangos yn eglur mae dameg ydy hon. Mae'r stori wedi cael ei chodi I lefel uwch. Ac mae'n dangos bod y stori yma yn drobwynt yng ngweinidogaeth Iesu Grist. Ychydig ddyddiau cyn y Pasg, cyn y grogli sy hun ar groes. Rwan ta dydy Philip ddim yn siŵr beth i'n neud pan mae'r dynion ma'n dod ato fo, ac felly mae o'n troi at ei ffrind Andreas, brawd Simon Pedr, wrth gwrs, sydd hefyd yn hannu o Bethsaida yn dydi. Ac mae'r ddau ohonyn nhw'n mynd efo'i gilydd at Iesu. Rwan ta be fyddwch chi'n disgwyl I ddigwydd mewn amodau o'r fath, pe bai criw o ffans yn mynd ati harwr fel yna. Wel, heddiw, da ni'n gwybod union be fydda'n digwydd yn dydan. Mi fyddan nhw'n gofyn am ganiatad I dynnu selfie efo'i gilydd. Mi fydda fynta falle'n arwyddo i'w gris tŷ I roi iddyn nhw neu rhywbeth felly. Ond be mae Iesu Grist yn gwneud pan mae o'n dod wyneb yn wyneb ar rhain? Mae o'n dechrau pregethu iddyn nhw. A'r hyn mae o'n ei ddeud ydy bod yr amser wedi dod iddo fo gael ei anrydeddu. Ac mae hynna'n canu cloch i ni'n dydi. Achos drwy'r Testament Newydd hyd yn hyn, yr hyn da ni wedi clywed Iesu Grist yn ei ddeud ydy nad ydy amser o ddim wedi dod. Dych chi'n cofio yn y briodas yng Nghana? Mae mam Iesu Grist yn dweud wrtho fo bod y gwyn ar fi'n rhedeg allan. A mae Iesu Grist yn troi ati a mae'n dweud, wel, mam Manuel, dydy y famser I ddim wedi dod eto. Ac yn fuan iawn wedyn mae brodyr Iesu Grist yn trio berswadio fo, pam na deud I wyl y pebyll, mwyn I ti fedru iachau pobl yng ngwyl y pebyll. Ond mae Iesu Grist yn dweud, na, dydy fy amser I ddim wedi dod eto, meddai Iesu Grist. Ond o'r diwedd, fan hyn, mae o'n dweud, mae fy amser I wedi dod. Ond ta, gan mai dameg yng nghyd-destun cenedl ddynion ydy hon, mi allwn ni gymryd felly, dwi'n meddwl, mae'r neges ydy bod yr amser wedi dod i'r byd I gyd I adnabod Iesu Grist fel y gwir Meseia. Nid dim ond yr Iddewon, nid jyst Meseia i'r Iddewon ydy o bellach, ond mae Iesu Grist a'i neges ar gyfer y byd I gyd.
Ac wrth gwrs, da ni'n sylweddoli, bydd hynny'n cael ei wireddu pan ddaw Gwener y Groglith a'r atgyfodiad yn dilyn hynny. Ac mae Iesu Grist yn mynd ymlaen yn y breges yma i ddweud wrth i ddilynwyr, credwch chi fi, os nad ydy hedyn o wenis yn disgyn ar y ddaear ac yn marw, bydd yn aros fel y mae, yn ddim ond un hedyn bach. Ond os bydd yn marw, bydd yn troi yn gnwd o hadau. Iesu Grist yn rhagweld y bydd ei farwolaeth o'n de ar ei groes, a'i groes hoelio fo, yn dwyn ffrwyth maes o law. A dyn ni'n deall o hynny, i ni, fel dilynwyr Iesu Grist, nid mater o sefyll ar y cyrion i gael cip bach ar Iesu Grist yn pasio, nid dyna di ystyr bod yn Gristion yna ge. Da chi'n cofio yn y darlleniad yr hyn mae o'n ddeud wedyn ydy, mae'n rhaid i chi ddilyn yr un llwybr a fi. Hynny di, mae'n rhaid i nina hefyd wneud aberth yn does, yn oleini Iesu Grist. Rwan ta, mae'n rhaid i ni rywsut neu gilydd ymwrthod a rhai bethau mwyn dilyn Iesu Grist yn iawn. Ac yn union fel mae'r hedyn yn cwympo i'r ddaear ac yn dwyn ffrwyth newydd, mae'n rhaid i nina ddewis bywyd newydd o fod yn driw i ddysgeidiaeth Iesu Grist. Dyna ydy ystyr bod yn dilyn Iesu Grist ynde. Ac ar y pwynt yna, dwi'n mynd i rannu'n sgrin efo chi unwaith eto os gwelwch chi'n dda, achos dwi eisiau dangos un peth arall i chi os gai. Wel, dwi eisiau dewis sawl peth i chi ar beth i gwir, ond dwi'n mynd i ddewis un peth arall, dangos un peth arall i chi'n fan hyn. Dyma chi yr adnod y buon ni wedi darllen. Sir, we would see Jesus yn Saesneg yma. Fe hoffen ni weld Iesu Grist. A wyddwch chi bod yr adnod yma yn cael ei gosod y tu mewn i bilpidau ledled America, fel bod y pregethwr pan mewn codi ar ei draed i bregethu. Dyna'r peth cyntaf mae'r pregethwr yn ei weld, mwyn i atgoffa fo neu hi y dylen nhw fod yn pregethu y Crist byw ynde. Sir, rydyn ni eisiau gweld Iesu. Ac mae gweld Iesu, fel da ni'n dweud, yn golygu ymroi i wasanaeth. Os ydych chi am yngwasanaethu i, rhaid i chi ddilyn yr un llwybr â fi. Byddwch chi'n cael eich hun yn yr un sefyllfa fi. Bod yn barod i helpu'n cyddynion. Bod yn barod i wneud safiad dros y gwerthoedd gorau. Bod yn barod i ymwrthod ac anhegwch y byd o'n gwmpas ni. Bod yn barod i fod yn amoblogaidd. Ac mae cyfnod y grawys fel hyn yn amser gwych i ddod i adnabod Iesu Grist, i nina ddod i weld Iesu Grist. Wedi'r cwbl mi ddari o'i hun ddewis cyfnod o fwydwyo yn yr anialwch yndo, i ddod i adnabod ei hun yn well. Mi ddari o hunan ynysu i wynebu i amheuon. Sut y bydda fo'n cyflwyno ei waith? Sut y bydda fo'n ymaflyd efo'r ellyllon a'r temtasiynau oedd yn ei dynnu fo i bob cyfeiriad, ac mi oedden nhw'n dweud. Dyna holl bwynt y stori am yr Iesu yn cael ei demtio yn yr anialwch ynde. Roedd na ddewisiadau, roedd na wahanol bosibiliadau. Ond byddwch chi beth sy'n synnu fi heddiw pan da ni'n darllen am hanes y grawys, am hanes y temtasiynau. Y tri pheth da ni'n ei weld ar hyd yr amser ydy temtasiynau grym, materoliaeth a phoblogrwydd. Dyna sy'n yn y Testament Newydd ynde. Dyna'r tair temtasiwn y bu'n rhaid i Iesu Grist i wynebu. Grym, materoliaeth, poblogrwydd. A dyna'r union dair temtasiwn sydd yn aflwydd yn ymbyd ni heddiw ynde. Roswch chi feddwl am eiliad faint o'r gwrthdaro yn ymbyd ni sy'n digwydd oherwydd y tri pheth yna. Unigolion, llywodraethau, hyd yn oed cwmnïau mawrion byd enwog, eisiau pŵar, eisiau grym, eisiau poblogrwydd. Mae'r teimlad cyntaf yn un a allai, y temtiad cyntaf yn un a allai, apelio'n fawr at bobl o natur ddengarol falle. Troi cerig yn fara, a thrwy hynny dileu pob newyn a slodi unwaith ag am byth.
ennill grym a phoblogrwydd dros nos, os liciwch chi. Ond mi wyddai Iesu Grist yn gwyddau, nad drwy brynu cefnogaeth pobl yn rhad efo addewidion materol, nad drwy gynnig hawddfyd i bobl, mae'n mynd ati i gymell y ddynoliaeth i garu gilydd nag e. Does na ddim quick fix yn agos. Mae yna anghenion llawer mwy dyrchafol sy'n rhaid i dywallu. Yr ail demtasiwn gan y diafol, oedd trio perswadio Iesu i ddod yn arweinydd dros y byd i gyd, drwy ddefnyddio dullia milwrol a gwleidyddol falle, na fyddan nhw anghenraid yn gydnaws ag ewyllus Duw. Plygu lawr o flaen y diafol yn hytrach nag addoli Duw. Rheoli yn ôl safona'r byd, grym, trais, yn hytrach na safona teyrnas Dduw, safona heddwch a thangnefedd. Ond mae'r Iesu'n bendant bod yn rhaid gweithredu yn unol ag ewyllus cariad Duw ar bob achlysur. Wel o reit am ydda'r diafol. Be am syfrdanu pawb efo chwip o wrth drawiadol, llawn sbloich a lledrith. Pam na nid i daflu dy hun o bina cael uchad demol a gorchymyn i'r angylion ddod i dachub di cyn i ti daro'r llawr. Ac mi fydda hynny'n syni pawb yn bydda, ac yn ei wneud o'n arwr, heb i debyg. Ond mae'r Iesu'n gweld ffolineb hynny hefyd yn dydi, ac yn gweld y perygl o drio bargeinio efo Duw a rhoi Duw ar brawf. Ac mae yna rybydd i nina i gyd yn fanna yn does, i beidio trio gwneud Duw yn dduw bach hunanol i ni fel petai. A dyna Iesu wedi wynebu i gyfyng gyngor ei hun yn yr anialwch, wedi ymladd y temptasiynau, wedi gweld yn glir sut y dylaf o gyflawni waith, wedi gwrthod yr atebion hawdd, grym, materoliaeth, poblogrwydd. Ac wrth gwrs mi dreuliodd cenedl Israel 20 mlynedd yn yr anialwch yndo, i'r un pwrpas, sef i ddod i adnabod ei hunan, i ffindio ei hunaniaeth ei hunan. Gyda llaw ddylan ni ddim cymryd y ffigwr yma o 20 mlynedd yn rhy llythrenol yna ddylan, achos mi ddylan ni gofio mae'r rhif symbolaidd ydy 20 yn yr Hen Testament. Mae 40 yn golygu cyfnod maith yn yr Hen Testament a yn y Beibl yn gyffredinol a dyna'r cyfan. Os ydych chi'n cofio, mi fydd hen genedl yn yr anialwch am 20 mlynedd. Moses ar ben mynydd Sinai efo Duw am 20 diwrnod. Ar ddechrau'r Exodus, roedd Moses yn 20 o... Chi'n gweld, mae'r ffigwr 20 yma. Mae o'n bwysig yn y Beibl. Mae o'n ffigwr symbolaidd iawn ydy. Nes da ni'n dod at y cyfnod lle bu Iesu yn yr anialwch yn cael ei demtio am 20 niwrnod. Hynny ydy, cyfan mae o'n golygu di am gyfnod hir, cyfnod symbolaidd ynde. Ac o feddwl am y cyfnod anodd ma'n yr anialwch, dyna sydd wedi'n atgoffa fi am lyfr Wil Aron ar gyfer y bore yma, Poeri i lygad yr eliffant. Ond mwyn eich cyflwyno chi'n iawn i'r eliffant, mae'n rhaid i ni groesi'r Iwerydd i Ogledd America, yn y cyfnod pan oedd y mudo mawr yn digwydd o'r Dwyrain i'r Gorllewin Gwyllt, nôl yn ail hanner y 4th ganrif ar 15. Mewn cyfnod o ryw 75 o flynyddoedd, rhwng 1830 a 1870, rwla rownd fanna, wyddwch chi bod na 400,000 o bobl wedi croesi o un pen i'r wlad i'r llall ar hyd y trywydd oedd yn cael ei alw yn Oregon Trail ynde. Ffermwyr, mwynwyr, tyddynwyr, teuluoedd cyfan yn mynd, ac fel hyn roedden nhw'n mynd, wrth gwrs ynde, rhai o'n nhw hyd yn oed yn cerdded yr holl ffordd. Cael ei denu i fywyd gwell oedden nhw, rhai wedi clywed am yr aer yn California. Ond yn eu plis nhw hefyd, roedd yna nifer o Gymru yn rhan o'r mudo mawr gan y Mormoniaid oedd yn teithio, wrth gwrs, draw i dalaeth Utah i ddinas y llyn Halen yn fanno. Mi ath na tua 70,000, mae'n ddrwg yn 70,000 o Mormoniaid ar y daith yma i gyd. Ac yn eu plis nhw, mae Wil Aron yn dweud bod na o leia 5,000 o Gymru, nes at 8,000 falle o Gymru yn Mormoniaid yn croesi'r anialwch yma.
Mwy o Gymru na gas i Batagonia, ond dyn nhw ddim wedi cael yr un sylw. Weithiau, roedd hi'n siwrna weddol rwydd. Dro arall, roedd hi'n siwrna yn bydus iawn. Croesi y Rockies ac yn y blaen yr holl broblemau oedden nhw'n dod ar eu traws nhw'n de. Ond nid yr peryglon allanol yn unig, ond dod i adnabod yr ochr dywyll ynddyn nhw eu hunan yn de. Concro'r ellyllon mewnol, cael y llaw ucha ar eu temtasiynau eu hunan. A phan ddigwydda hynny, roedden nhw'n deud eu bod nhw wedi dod wyneb yn wyneb ar eliffant, a'i bod nhw wedi poeri yn llygad yr eliffant. Rwan ta, da ni'n cael yn gwahodd yn ystod cyfnod y grawys i ddod i adnabod yn hunan yn dydan. I ddod i adnabod y temtasiynau yn bywyda'n hunan, i adnabod yr ellyllon yn bywyda'n hunan. Dyna di'r her ynde, ond os diolch byth, os yw'n disgwyl i ni fynd i ganol yr anialwch i wneud hynny, ond mae cyfnod y grawys yn gyfle i wneud yn dydi. Mi wyddwn ni am rai pobl wrth gwrs sydd yn gweld cyfnod y grawys fel cyfle i wneud rhywbeth, i hepgo rhywbeth fel siocled neu alcohol neu felysion neu beidio prynu dim byd o Amazon neu beth bynnag. Ond erbyn hyn, falle bod ni'n gweld llawer mwy o werth mewn gwneud rhywbeth gwerth chweil yn ystod y grawys na pheidio gwneud rhywbeth. Gweithredu yn hytrach nag ymatal ynde, drwy gymorth Gristnogol falle. Plannu hadau cariad fel y soniodd Iesu Grist ynde, a chaniatáu i'r hedyn hwnnw ddwyn ffrwyth. Ac wrth i ni ddod at dymor y Pasg ac at deffroad y Gwanwyn, mi wyddon ni'n dda yn gwyddon nad oes na ddim pwynt edrych ar y pridd bob 5 munud nag os i weld os na dyfiant newydd, mi all y broses gymryd amser yn gall. Mae hi'n mynd i gymryd amser i'r hedyn droi'n blanhigyn a'r planhigyn i ddwyn ffrwyth. Credwch chi fi, meddai Iesu Grist, os nag ydy hedyn o wenu sy'n disgyn ar y ddaear a marw fel y gwnaeth o ar y groes, bydd yn aros fel y mae, yn ddim ond un hedyn bach. Ond os bydd yn marw, bydd yn troi yn gnwd o hadau, a thrwy farwolaeth, mae Iesu Grist wedi a'i werthoedd o, a'i ddylanwad o, wedi esgor trwy'r atgyfodiad a'r ffrwyth ym mhob cyfeiriad yn dydi. A bryd hynny, pan bydd y blagur ar y pren a'r ffrwyth ar y planhigyn, mi fedrwn nina hefyd medrwn ddweud yn bod ni wedi gweld yr Iesu yng ngwir ystyr y gair, mwyn ei enw. Amen. Gawn ni air pellach o weddi. Dduw Graslon, da ni'n diolch i ti bore yma am bod ni wedi cael y fraint o gael dod at ein gilydd drwy gyfrwng y dechnoleg hon, ac am gael yn atgoffa o'r hyn ma'n ei olygu adnabod Iesu Grist. Ac wrth i ni ddynesu at yr wythnos fawr sanctaidd, bydde di'n calonna ni fod yn llawn cariad, llawenydd a gobaith, a boed i ni drio gwneud gwahaniaeth drwy helpu'n cyddynion pwy bynnag ydyn nhw. Wel, gyfeillion, mae'r oedfa drosodd a'r gwasanaeth yn dechrau wrth gwrs ynde. Awn fel pobl Dduw i fyd Duw, awn i gyfarfod Crist mewn cyfaill a dieithrin. Gwasanaethwn ef ymhawb y byddwn yn ei cyfarfod, a boed i fendith y tad, y mab a'r ysbryd glân yn llenwi ni i gyd a'r holl greadigaeth yn nawr a hyd byth. Amen. Wel, gai ddiolch yn gynnes iawn i chi unwaith eto am eich gwrandawiad y bore yma, ac am y fraint wirioneddol o gael bod yma hefo chi. Ac gobeithio os byddwch chi'n yng ngwahodd i nôl rhywbryd, mae yn y cnawd y bydd hynny'n digwydd wyneb yn wyneb. Yn y cyfamser gai ddymuno, fel o'n i'n dweud ar y dechrau, pob bendith i chi, fel eglwys a pob bendith i chi, aelodau Pen-y-Bont yn eich cwrdd eglwys fydd yn dilyn yr oedfa hon. Diolch yn fawr iawn i chi gyd a phob bendith i chi. Diolch yn fawr iawn i ti, Emlyn, am oedfa gyfoethog iawn ac am baratoi mor drwyadl a gwneud defnydd mor wych o'r cyfrwng hefyd. Wyt ti wedi trosglwyddo'r bod yn gaffer nôl i fi wy'n gweld.